Mbuo mv baac mbuo ganh gu'nyuoz div jienv gong zoux se mbuo mienh muoz-doic yaac jorm hnyouv ciev muangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih oix zuqc hnangv naaiv oc. Ih hnoi se benx mbuo nyei nduov ceng Tin-Hungh hnoi. Laengz zingh mienh muoz-doic ih hnoi yietc zungv aengx guangc jienv gong guangc ziangh hoc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo daaih zorqv hnoi zoux mienh muoz-doic, yie oix mbuo lunx nyei. Yie mbuo gox deix aengx mbuoqc njiec lunx liuz nitv deix yie mbuo, mbuo aengx lunx deix aengx mbuoqc njiec lunx wuov baan. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv maaih jauv mingh aqv, setv mueiz. Mbuo buangh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Yie oix orn mienh muoz-doic hnyouv, mv duqv namx hnyouv. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv duqv namx hnyouv, mv duqv mangc haaix nyungc la'nyauv mbuo nyei maengc fai baeng mbuo, mv duqv bun haaix nyungc baeng mbuo. Oix zuqc daaih, daaih duqv nyei ziangh hoc. Gorngv gengh daaih mv duqv, maaih dorngx mingh mingh fai benx baengc bueix jienv daaih mv duqv nor, mbuo mv haih gorngv, mv gorngv taux nyungc oc. Mv baac dongh mbuo daaih duqv deix oix zuqc daaih muangx oc, mv duqv nqemh, mv duqv nqemh doz-leiz Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie oix gorngv taux nduov mangc wuov dauh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor yiem. Wuov dauh oix zuqc mbuoqc leiz-latc. Haaix nyungc leiz-latc, mienh muoz-doic? Yie gorngv taux mbuoqc leiz-latc naaic, yie ganh benx gox, benx za'eix funx daaih hnyangx-jeiv jiex ndaangc maiv lauh aqv, aav lamh duqv 70 aqv. Yie yiem duqv buo norm deic-bung. Yie yiem Janx-Lauv deic-bung, yie oix zuqc mbuoqc Janx-Lauv nyei doz-leiz. Nqa'haav Janx-Lauv deic-bung waaic biaux cuotv Janx-Saalaav bieqc daaih, yie oix zuqc mbuoqc Janx-Saalaav doz-leiz. Liuz nqa'haav mbuo deic-bung waaic mbuo biaux jiex Janx-Taiv deic-bung daaih yiem sunx, mbuo oix zuqc aengx mbuoqc sunx nyei doz-leiz, leiz-latc ninh mbuo gunv mbuo. Liuz nqa'haav mbuo aengx zoux sou taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo aengx mbuoqc naaiv Meiv Guoqv nyei leiz. Mbuoqc Meiv Guoqv leiz liuz, yiem sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc aengx mbuoqc Ging-Sou nyei leiz. Yietc kang mbuoqc jiex yietc kang. Mbuo yiem haaix nyungc dorngx mbuo mbuoqc haaix nyungc leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo aav dangh yie gorngv muonc taux mbuoqc leiz nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo nyei sou se yiem Tidatc Sou da'faam zaang da'yietv caux da'betv. Baulo fiev fienx bun Tidatc, weic zuqc Tidatc caux Baulo juangc gong zoux. Ninh paaiv Tidatc mingh yiem Keletv Koiv-Nzou yiem wuov zunh doz njaaux wuov mienh. Ninh fiev fienx buo dauh, Baulo, Tidatc se maiv zeiz mienh, Janx, ninh benx yietc dauh caux Baulo juangc gong zoux naaic nyei norm ziouc, Baulo fiev fienx bun ninh ziouc naaic, ninh lunx nyei, benx mienh lunx mienh, hnangv ih zanc mbuo lunx deix nor. Ninh gorngv mbuox dauh meih yiem norm dorngx zoux gong, yie oix maaih buo diuc jauv mbuox meih. Yiem deix mienh naaic, guan mienh naaic, zoux bieiv mienh naaic, maaih maiv benx nyei mengh dauh. Da'yietv, da'nyeic ginc, ninh gorngv mbuo yiem naaic dongh gox deix m'jangc dorn, oix zuqc njaaux mbuo lunx deix m'jangc dorn. Gox deix m'sieqv dorn oix zuqc njaaux lunx deix m'sieqv dorn. Lunx deix mbuo zuqc aengx njaaux, meih njaaux yie njaaux meih. Njaaux mbuo hnangv nor yiem horpc. Liuz, da'faam, ninh gorngv taux meih mbuo yiem naaic oix zuqc horpc nor nyei. Yie jangx nangc duqv meih gorngv naaiv oc. Lengc jeiv kuinx mienh, laanh caux laanh oix zuqc baengh orn nyei yiem. Laanh caux laanh jiu tong, maiv dungx nzorng mienh, nzaeng jaax, hoic jiu-baang bun nqoi, ceux lunc jiu-baang bun nqoi. Wuov deix mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Mbuo zuqc horpc fim dongh eix meih hnamv yie hnamv meih horpc nor nyei. Mienh zoux mv horpc Tin-Hungh mbuo zuqc kuinx ninh. Mienh zoux dorngc haaix nyungc mbuo kuinx ninh, mbuo yaac hnamv ninh, mbuo yaac korv-lienh ninh, mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv yiem. Mbuo mangc taux liuz, mbuo mangc gaax. Da'yietv, Tidatc Sou da'yietv zaang, da'faam zaang da'yietv caux da'betv. Mbuo mangc, ih hnoi mangc da'yietv oc. Oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv. Ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien-fouv gunv. Oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Liuc leiz ziangx zoux nyungc kuv sic haaix nyungc? Kuv sic se maaih camv gorngv mienh muoz-doic, aav dangh yie oix porv mengh deix. Yie mv kang da'yietv naaiv, yie mv ganh porv mengh haaix dauh, mv baac yie longc Ging-Sou dau Ging-Sou, longc Ging-Sou porv mengh bun doqc bun mbuo muangx oc. Yie mv hietv njiec naaiv buatc camv zuqc mingh. Yiem Lomaa Sou 13 zaang da'yietv caux da'nyeic, liuz da'luoqc caux da'cietv, yie doqc bun mbuo muangx oc. Juangc jienv muangx. Dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh yaac ngaengc Tin-Hungh nyei liepc daaih nyei hungh lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Da'luoqc caux da'cietv oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc cuotv nzou-zinh bun hungh jaa, weic zuqc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei gong ziouc tengx Tin-Hungh zoux bou. Horpc zuqc bun haaix nyungc nzou-zinh, haaix dauh ziouc bun wuov dauh aqv. Horpc zuqc taaih ginx, haaix dauh ziouc taaih aqv. Benx waac-dau dau mv deix Ging-Sou nyei waac oc, Lomaa Sou. Mbuo ih zanc mbuo horpc zuqc taaih ginx haaix dauh? Mbuo horpc zuqc mbuoqc haaix dauh? Mbuo yiem nyungc deic-bung, se gorngv mbuo mbuoqc hungh jaa nyei leiz nor, mbuo daaih mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo daaih gan muangx hungh jaa. Nyungc hungh jaa nyei leiz liepc daaih naaic, maiv haaix dauh haih ngaengc duqv. Tin-Hungh nyei leiz naaiv mbuo baamh mienh maaih deix mbuo ngaengc nyei, maaih deix mbuo mv oix muangx, mv baac setv mueiz mbuo zuqc ndaam-dorng nyei. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv zoux liuz, Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Gorngv taux zoux kuv, liuc leiz ziangx zoux nyungc kuv sic, kuv sic maaih haaix nyungc? Kuv sic maaih ziex nyungc jauv. Porv mengh, yie porv mengh deix. Ih hnoi yie mbenc ziangx wuov, yie mv mborqv njiec naaiv. Ih hnoi buatc mienh lunx mienh mingh nzengc mi'aqv, yie mv zuqc gorngv oc. Dangh mbuo doqc wuov deix yaac mv zuqc doqc janx nyei, mv baac yie doqc mienh nyei bun tiuv. Yie mbenc ziangx yie doqc deix janx nyei bun mienh lunx mienh, mv baac ih hnoi mienh lunx mienh maiv dorh mi'aqv, mv zuqc. Liuz, mbuo hiuv duqv zoux kuv sic, mbuo korv-lienh mienh, nzie mienh, hnamv mienh. Ging-Sou leiz heuc mbuo hnangv nor zoux, heuc mbuo zuqc horh nor nyei yiem, mbuo mv duqv nzorng doic. Meih zoux mv horpc yie, mbuo gorngv horpc guangc nqoi, laanh hnamv laanh. Meih maaih hnyouv yie mingh tengx meih, yie maaih hnyouv meih daaih tengx yie. Laanh tengx laanh bouh za'heng deix bun mbuo jiu-baang. Weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz hnangv naaiv hatc mbuo jiu-baang mienh. Mbuo loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo yaac mv hiuv duqv taux mv deix jauv. Sueih mbuo sueih mbuo nyei eix zoux, sueih mbuo hanc zoux, zoux hnyouv mbuo zoux aqv. Mv baac ih zanc mbuo gox jienv mingh yiem 60 mingh douc mbuo hnamv taux mv deix jauv, zoux horpc nyei jauv caux gorx caux youz. Ih zanc naaiv gorx-youz gorngv mv horpc, yie yaac mv nouz ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh gorngv naaic nzunc baav aa lom mv benx ninh gorngv ninh baac, yie mv nzorng haaix dauh, yie mv nouz haaix dauh, yie korv-lienh nyei oc. Hnangv naaiv zoux kuv sic mbuo mangc, mbuo zoux kuv sic naaic hnangv haaix nor zoux? Hungh jaa gorngv mbuox mbuo, mbuo mingh mbatc mbiauz naaic, mingh mbatc striper naaiv maaih longc duqv i dauh oc. Yietc dauh naaic oix zuqc 18 in mingh douc longc duqv. Gorngv mbuo ei jienv naaiv zoux, longc i dauh hnangv, 18 in mingh douc mbuo longc. Hnangv mv longc, mv taux mbuo mv longc, mbuo mbuoqc hungh jaa zoux kuv sic. Mv baac se gorngv mbuo panh mbatc duqv mbuo dorh jienv nzuonx daaih ni, mbuo mbuoqc hungh jaa fai? Mbuo zoux kuv sic fai naaic? Corc janx zorqv zuqc nor haaix dauh kouv? Mbuo ganh kouv. Ging-Sou yaac njaaux mbuo, weic zuqc Ging-Sou nyei waac diuh diuh jouh jaux waac yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc norm deic-bung naaiv longc Tin-Hungh nyei leiz, baengh fim nyei, bun mbuo njien-youh baengh orn nyei, zoux hnyouv ei jienv leiz naaic, mv zuqc gamh nziex. Faaux mbong buonv orv yaac mv gamh nziex. Buonv daaih dapv jienv cie gu'nguaaic tor nzuonx yaac mv gamh nziex, meih ei leiz zoux naaic. Se gorngv meih buonv daaih mv tong hungh jaa, bingx haaix ndau yaac nza'heix mv bueix. Hiuv daaih dapv cie yaac nza'heix janx guonc norm dorngx, meih daaih maiv doic oc. Hnangv naaic benx mbuo mv mbuoqc hungh jaa, mv mbuoqc Ging-Sou nyei leiz. Naaiv janx nyei, janx nyei yie mv doqc aqv. Da'nyeic, oix zuqc mbuox mienh, maiv dungx gorngv doqc haaix dauh, maiv dungx hengx nzaeng jaax. Oix zuqc horh nor nyei, yaac caux mienh suonc zingh suonc eix nyei yiem. Dorh jangx jiez gorn waac gorngv jienv mbuox jienv mbuo oc. Mbuo maiv dungx gorngv doqc haaix dauh. Mbuo buatc mienh zoux mv horpc, mbuo gorngv mbuox ninh, meih zoux naaiv mv horpc, mbuo yaac mv duqv nzorng ninh, gorngv doqc ninh. Se gorngv yie mv gorngv doqc meih, meih yaac mv gorngv doqc yie mv zeiz? Mbuo baamh mienh nyei eix naaiv. Se gorngv yie huotv meih, meih daaih huotv yie. Yie gorngv doqc meih, meih daaih gorngv doqc yie. Yie nzorng meih, meih daaih nzorng yie. Yie simv meih, meih daaih simv yie. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux horpc, longc Ging-Sou nyei waac zanc jienv mbuo nyei hnyouv jangx nzung gorngv nor. Ging-Sou nyei waac za'gengh hnangv nzuqc laic nor, baqv taux mbuo nyei mba'nziu, nzopv bieqc mbuo mbungh, nzopv bieqc mbuo mbungh-daux norm dorngx gu'nyuoz, hnangv janx baqv wuov sim ndie nor. Se cuotv mun ninh baqv bieqc naaiv mbungh-daux gu'nyuoz, zorc norm dorngx oc. Gorngv mbuo haaix ndau mv horpc, ninh baqv bieqc naaiv mbungh-daux mingh, mbuo zuqc zorc. Ging-Sou nyei waac zuqc mbuo naaic, mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc zorc. Mbuo mv duqv ceng ganh, mv duqv douh ganh gorngv yie guai, ninh mbuo gorngv naaic mv zien. Yie gorngv mv zien, mv baac mbuo ganh mangc Ging-Sou, Ging-Sou gengh zien nyei, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, juangc jienv longc, juangc jienv hoqc. Mbuo mv maaih qangx mangc, mv duqv mangc yaac mv benx hnyouv. Mv baac lorz leiz-baaix mbuo daaih naaiv, mv douc naaiv yie mbuo nzengc daaih oix bungx cuotv daaih hietv jienv naaiv bun mienh mangc. Yie mbuo yaac zoux janx hietv jienv, weic zuqc nza'heix daaih hnangv hnoi naaic mienh mv camv mv zoqc nor, yaac mv haih maaih mienh dorh nor, caux yie naaiv deix yaac duqv doqc duqv bieqc hnyouv oc. Hnangv nor yie mbuo oix lorz ziex diuc jauv daaih tengx mbuo ganh gox deix wuov deix, yaac oix lorz ziex diuc jauv daaih tengx lunx wuov deix, bun lunx wuov deix haih bieqc hnyouv, haih jorm hnyouv, haih ei jienv zoux, bun ninh mbuo lingh wuonh haih duqv njoux oc. Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, mienh muoz-doic. Mbuo yiem seix zaangc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh duqv lauh taux 70, 80, 90, mbuo mv yiem aqv. Mingh wuov douc naaic yietc liuz yietc seix maiv, mbuo zuqc bun lingh wuonh maaih dorngx zipv, maaih dorngx yiem. Yie gorngv deix jauv mbuox mienh muoz-doic, oix zuqc suonc zingh suonc eix, laanh hnamv laanh, mv duqv hengx nzaeng jaax. Nzaeng jaax se hnangv Ging-Sou waac gorngv nzaeng jaax hnangv buoz-ndin mienh nor, buoz-longh buoz-dangv, foolishness, madness, buoz-longh buoz-dangv mienh, fai diuv nquin mingh mv mengh mv baeqc aqv. Nzaeng jaax, gorngv mbuo hnamv duqv tong mienh, mbuo mv oix caux dauh naaic naauc nzaeng jaax. Nzaeng jaax se bungx mbuo ganh nyei mengh dauh njiec oc. Bungx mbuo ganh mengh dauh njiec, mv maaih mengh dauh. Hnangv naaiv oix mbuox mienh muoz-doic, nzaeng jaax naaiv gengh longc jienv nyei, mbuo caux gorx caux youz naaic mv horpc zuqc nzaeng jaax. Mbuo mangc gaax mv kang, zinh ndaangc mbuo ganh yaac hngongx, maiv muangx waac, zuqc nduov, yaac zuqc hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc sic, caux seix zaangc nyei njien-youh gunv jienv mbuo. Mbuo yaac yiem seix zaangc zoux waaic sic bun mienh, hanc mienh, nzorng mienh, yaac zuqc mienh nzorng mbuo. Mengh mengh nyei oc, mienh muoz-doic. Mv deix jauv mengh mengh nyei. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov zuqc mbuo ganh yaac hngongx, mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv caux gorx caux youz hnangv nor yiem horpc, yiem baengh fim jauv naaic, mbuo ganh yaac mv hiuv. Sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hanc mienh, nzorng mienh, weic zuqc seix zaangc nyei njien-youh gunv jienv mbuo. Yie ganh zinh ndaangc yietc dauh mv benx, biaux yietc naaiv dauh zoux caux jienv suic mbuo, ceux hopv diuv, hopv diuv nor, caangh daaih mbuo mingh maaiz in-baeqc daaih buov. Haaix nyungc zoux nyei? Sueih seix zaangc nyei jauv, njien nyei jauv yuoqc mbuo, baeng mbuo, yaac hanc mienh. Mienh maaih ga'naaiv longx mbuo mv maaih, mbuo yaac mueic jieqv. Mienh nyei cie nzueic, mbuo nyei mv nzueic, mbuo yaac mueic jieqv. Mbuo yaac nzorng mienh. Mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo nzorng mienh, mienh daaih nzorng mbuo. Gorngv ga'ndiev gorngv jienv mengh mengh wuov, mbuo mv zuqc gorngv hnyouv. Mbuo oix mienh zoux longx mbuo, mbuo daaih zoux longx bun mienh. Mbuo oix mienh mborqv meih m'zing maeng nor, meih daaih mborqv mienh aqv. Meih dangh meih mienh daaih mborqv meih m'zing maeng fih hnangv nyei. Hnangv mbuo gorngv nor, meih zoux bun yie, zoux bun meih. Hnangv naaiv mbuo mv horpc zoux yiem naaiv mingh mbuo yiem seix zaangc, mbuo zuqc muangx waac. Zinh ndaangc mbuo zuqc nduov nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo mv bun deix jauv nduov mbuo. Zinh ndaangc mbuo zoux waaic nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo mv bun deix ga'naaiv daaih hoic mbuo, baeng zuqc mbuo. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, zinh ndaangc mbuo zungv biaux ndutv mi'aqv, mv baac ih zanc mbuo aengx daaih nqaang bun deix zuiz nzenc zuqc mbuo. Nzenc jienv mbuo nor gengh aqc duqv biaux duqv ndutv aqv. Zuiz naaiv gengh henv haic, mienh muoz-doic. Mbuo mv za'gengh longc qaqv kaux Tin-Hungh gengh biaux mv ndutv. Mbuo zuqc longc qaqv biaux. Loz-hnoi mbuo zoux jiex daaih nyei sic, ih zanc mbuo biaux ndutv ninh bun Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-Hungh nzaaux mbuo benx cing-nzengc, benx kuv mienh, benx yietc dauh kuv mienh, mengh dauh longx nyei mienh. Mbuo mv haih zoux nyungc tengx haaix dauh, mv baac mbuo benx mengh dauh longx nyei, mv maaih mengh dauh waaic. Zaangv wuonh mbuo ganh mengh dauh. Mv duqv bungx mengh dauh naaic, mienh muoz-doic, Maaih deix mienh bungx mbuo naaic aqc lorqc mienh dauh naaic, mv baac mbuo ganh bungx mbuo ganh naaic siepv daic aqv. Meih mingh corc nyungc-nyungc sic aqv. Mienh mborqv meih dauh ndortv nzengc, gengh aqc nyei. Hnangv mbuo maaih deix nzengc mbuo haiz mbuo zoux fin-saeng mienh, mingh zunh zunh doz nor, mingh gorngv mingh nziaauc, jien-muangz mbuo nziaauc sieqv. Za'naaic mingh dauh ndortv yie naaic mingh ndau lov mbuo za'naaic mv longc ninh zunh doz. Maaih ziex dauh hnangv nor. Ok, ok. Ok, mbuo mbuo yie mv jangx mangc nduov. Buatc aqv nzunc. Ok, mbuo mbuo yie wuov. Mbuo mbuo yie oc, tov zuiz oc. Yie mbuo mangc da'feix oc. Mbuo ganh mangc, mbuo haih janx mbiaangc wuov deix mbuo mangc janx duqv nyei. Mv baac mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun cing ninh zoux longx yaac hnamv mienh, hnamv mienh wuov dauh oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux ndongc haaix mv benx ndongc haaix waaic, yie laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh caux hnamv yie, Tin-Hungh caux korv-lienh yie. Maiv gunv yie yietc dauh mienh hngongx mienh, mv baac yie duqv deix qangx fai naaiv daaih caux jienv, lorz deix Ging-Sou daaih caux jienv mienh muoz-doic duqv juangc jienv hoqc. Oix bun mienh muoz-doic mv duqv hnangv yie mbuo nor, mv duqv hnangv yie mbuo zoux nor. Yie mbuo zinh ndaangc hopv diuv, buov in, zinh ndaangc kuv yie jiex se lo njiec daaih douc wuov. Nqa'haav janx zorqv mingh corn sic taux nyei biauv daaih, yie gorngv hnangv maaih deix mienh camv hiuv oc. Nzaeng jaax jiex mangc gux yie wuov maengx bung tiux jienv daaih hemx yie bieqc biauv daaih nuqv jienv hemx yie baeng saauv-sorng daaih zunc ninh. Bun saauv-saeng zunc ninh tiux da'nqaang. Da'hmz, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, weic zuqc Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Naaiv joux waac yie ganh yaac oix maaih waac naaic. Hnamv daaih mienh zungv maaih waac naaic nyei naaiv. Mv baac yie oix gorngv mengh joux waac mbuo mienh muoz-doic hnangv nor. Mv joux waac naaiv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz mbuo zoux kuv sic. Hnangv naaic nyei mbuo zuqc zoux kuv sic zoux hnyungv? Mienh muoz-doic, oix gorngv mengh naaiv, zoux kuv sic se mv zeiz duqv njoux nyei jauv. Dangh yie maaih Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv caux zoux kuv sic hnangv nor. Zoux kuv sic se weic zuqc laanh tengx laanh. Meih bun ga'naaiv yie, bun ga'naaiv meih. Meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, tengx yie, tengx meih. Naaiv benx kuv sic hnangv jaax yie gorngv nzunc mi'aqv. Zoux kuv sic se mbuoqc doz-leiz, mbuoqc hungh jaa leiz, mbuoqc Ging-Sou nyei leiz. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv zuqc zoux, oix zuqc simv, oix zuqc simv. Dongh naaiv zoux kuv sic, dongh naaiv mienh muoz-doic, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc gorngv hnangv naaic mbuo mv zuqc zoux kuv sic nzaac, wuov mbuo daaih duqv njoux nyei, ninh daaih njoux mbuo nyei, se mv zeiz oc. Mbuo duqv njoux se weic laaix mbuo zipv Yesu, Yesu ginv mbuo daaih. Ninh bun ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen daic weic mbuo. Mbuo jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh longc Singx Lingh nzaaux mbuo benx mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo benx siang-yungz daaih. Mbuo duqv njoux se weic naaiv. Zoux kuv sic se weic mbuo yiem seix zaangc nyei jauv, caux gorx caux youz jauv. Zoux kuv sic weic tengx mienh, nzie mienh, korv-lienh mienh, hnamv mienh. Mbuo maaih camv, mienh mv maaih. Mbuo bun mienh, mienh mv maaih bun mbuo yaac mv benx nyungc. Mbuo maaih camv mbuo bun mienh longx nyei, naaiv benx kuv sic. Mv deix yietc zungv yiem tin-dorngh aav dangh taux buatc lorqc. Da'luoqc, Tin-Hungh yaac longc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc dox Singx Lingh camv-camv nyei bun mbuo. Yie buatc mv nyungc Ging-Sou zorqv daaih mangc, Janx-Meigaa nyei camv yiemc nyei, dongh ninh Holy Bible Easy Read Version mv kang naaiv buatc doix zanc mv kang, dox Singx Lingh. Mv baac ganh kang camv kang gorngv ninh gorngv dox fuqv, dox fuqv bun mbuo camv-camv nyei, bun mbuo. Ninh longc Njoux Ziouv Yesu Giduc dox Singx Lingh dox fuqv bun mbuo. Longc Ziouv Yesu ceix fuqv mbuo, longc dox ceix fuqv bun mbuo. Baamh mienh gorngv mbuo muangx ninh waac ei jienv zoux. Gorngv siepv deix oc. Da'7 zaang, ziouc bun mbuo weic ninh nyei en haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc, dongh mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei maengc. Ni, gorngv duqv mengh nyei oc. Ninh se haaix dauh? Ninh se Tin-Hungh ganh. Yesu longc Tin-Hungh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh ganh bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Mbuo zoux kuv sic hnangv, zoux longx hnangv. Buoqc zaangc ninh ei jienv zoux, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yietc liuz maengc naaiv gengh longc jienv haic, mienh muoz-doic. Yietc liuz maengc se dorh hnyouv. Maaih deix mienh yaac mv bieqc hnyouv naaiv. Wuov naaic naaiv, yietc liuz nyei maengc yiem meih naaic sienx Yesu maaih deix yietc liuz mv daic. Maiv zeiz lorqc, mienh muoz. Yietc liuz nyei maengc se mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo yiem jiex wuom nyei leiz nzaaux sin cuotv daaih. Yiem wuom cuotv daaih mbuo benx hnangv mbuo liuz gorngv daic yietc nzunc aqv. Daic yietc nzunc aqv, wuov, cuotv seix i nzunc, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo aengx cuotv nzunc daaih. Mbuo daic yietc nzunc se daic zanc mbuo norm orv sin. Mv baac mbuo cuotv seix i nzunc se mbuo cuotv seix nzunc yiem mbuo maa, mbuo aengx cuotv seix nzunc yiem Singx Lingh, yiem wuom jiex wuom nyei leiz. Mbuo nyei yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Se mv zeiz gorngv dongh mbuo norm sin se naaiv yietc liuz mbuo sienx Tin-Hungh yietc liuz yiem naaiv mv daic aqv. Mbuo oix zuqc bun mv bieqc hnyouv dorngx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv daaih mbuo hiuv duqv naaiv nyei.